Катановтың адына ХКС гимназиясында түрк тілерін жепазы культуразынжы регионар арызындағы үкінжі олимпиада үртті. Ол өкредік министерствызнан күстіңіздің шұртысға 2015 жылды керілген. Ана өн пөгіні ХКС тіліне хайығыны ана сілейін пазы пайын тұтқалар күстіңізді тыдары. Мұның алдынды 9-11 кластер өгірінжілері ХКС тілінже пазы литературызынжы пілісті район пазы республика сенінділі сынықты жаңнар. Амды посты Алтай пазы тыва республикаларының хиға олғанарына тегністірігді көрерге шәрер. Олимпиада арылышыларының саны 3-ші, бұлтыр 15 кізі болған пүйіл 18. Олардың арызында Асқыстағы лицей-интернатын өгірінжізі Матвей Сагалаков. Ол республикады сыбыры шеңшілер санында адалшы. Хакасский язык там изучен жорный налогом республика ли, че хакасский литература да мин кельпалвам, а дагры бы схамбалвам, а нагар пучалам сарингам келерге бери, ходида, агрдам да салгам келерге, по хакасин инде поздно мат кездерге, че пучалам хакас литературы нам поста горна была, а по региональный олимпиада даралыша. Олимпиада сұрғыларын ХКС-дегі істезік базы филология институтарына ученылары тест ондайынан темнепшелер. Олар тіліні прайс арена палғылстыры көрерге күстеншелер. Ирткен жылды 9 кластағылар арызынды бұ 9-ға ең шақсы сыдынғын Евдокия Сагалакова. 9-тар республика сеніндегі олимпиаданың басқа оғыныр. Де біз көп темнен көпіз, мағаттың арт білдіршпен. Плеткен сурогур бугун. Регионар арызындагы пастагы олимпиаданын салтыры хостры ХКС-дагы 2 өкүрүнчү жеңиске турушкан. Бүл пастагы орун үчүн өдүк азыр харбызык барды. Бир жаксы тил плеткен, жаксы тюркологияда жаксы пилистик балдар келишер. Анаңар тексе темнен истери жаксы тиргешерир. Прайда ирги тюрк тилерин хостры алгылыстык пилистерин лесгарчыбыз. Мұның ар сағыз пір регион арсанын хозырғы кедер кізір халық едергі. Сағым Татарстан арылызыр көңнің ескірші.